Гьуьрметлу тамашачияр, ассаламу алейкум. Эхиримжи вахтара вири уьлкведа хьиз, Дагъустанда хьиз, чи райондани хейлин ихьтин хъсан кӀвалахар арадал къвезва. Исятда чун ЦӀийи хуьруьн Чернышевскийдин, Маяковский куьчедин арада авай багъда ава. Гьелбетда, им эхиримжи вахтара авунвай хъсан кӀвалахрикай сад я. Ихьтин паркар неинки гьукуматдин, государственный программайралди, гьакӀни частный инсанрин кьилди ксари чпин къуватдалди эцигнавай ихьтин паркар мадни ава районда. Саки гьар хуьре авачтӀани, ну, гзаф чкайра хьанва. Ида чи инсанриз ял яда, ацукьна са суьгьбет ийида, вахт кечирмишда, михьивал. Къе инал аквазва чаз, ингье, октябрдин 7 лагьай число я. Къе ина ихьтин еке кӀвалахар физва. Заз абурун патахъай гъавурда тун патал гаф райондин жилищно-коммунальное хозяйствода ва благоустройствода отделдин начальникдин везифаяр тамамарзавай Мустафаев Мустафа Абузаровича гаф. Чухсагъул, Ахмед Адилович, гьелбетда, има ихьтин кӀвалах не только и Кьасумхуьруьн центр, им хуьрерани, районда, и Дагъустанда герек са кӀвалах я. Чна и паркункай халкьдиз ял яда, халкьдин чи са мекьун отдыхатьдай паркиз кӀанзава, амани чи чизва, малум я, исятда чи рухваяр вири Украинада дяведа иштиракзава, чпи гваждай зегьмет чӀугвазва. Ахпа чна гила халкьдиз рикӀ дар жезва, абур са ял яда, отдыхатьна, ихьтин чна паркиз кӀанзава. Чун администрация работникар кӀватӀал хьана исятда, и паркункай кьурана хилер ва гьабур атӀуда, порядок наводитьна, ихьтин идеальный къайдадиз гъун патахъай. Чирни куьгьне зак идеальный я. Чна исятда авай вахтунда ибур шейэр хъияда, туькӀуьр хъийида. АтӀана кьурана хилер атӀузва. Ахпа исятда кьурана тарар авай чкайра гьабуруз гъана, Кабардин-Балкарда гъана къелемар авачиз гъана, а къелемар акӀурда. Гьада гьар са касди вичиз ял яна отдыхатьда, мад рикӀ дар жез халкьдин. Ихьтин халкьдиз регьятвал хьун патахъай чна ихьтин кӀвалахар ийизва. ГьакӀ хьайила чна иниз, что парк, парк, парк «Слава воинам». ТӀвар гуз кӀанзава чаз, это как-то машгьур, ихьтин виридаз анда паркиз кӀанзава. ГьакӀ хьайила чун иниз. Чаз районда гьикьван ихьтин паркар я, тахминан? 19, 21 парк ава. Ава. Саки гьар са хуьре жезва ман. Гьар са хуьре авазва, ахпа зи тӀалабун сад ихьтин я. Чна зегьметар чӀугуна, программаяр кутуна, гьабурал охранаяр, харжер авуна, харжер авуна парк ийизва. Ну, чи халкь ихьтин культурадихъ вердиш ийиз гзаф четин жезва. Гьабур, чна каруселар тинватӀа, каруселар хазва. Ну, хъвазвайбур жезвани, папӀрусар чӀугвазвайбур жезва. Къведа отдыхатьда, папӀрус чилер гадарна хъфизва. Са культура женнет атана шей, вирида и кӀвалахдиз фикир гана кӀанзава. ГьакӀ хьайила зи халкьдикай тӀалабун я, ихьтин кӀвалахар чна са кас, кьве кас квай ихьтин кӀвалахар жеда, чна вирида куьмекдалди и культура хвейитӀа, чи халкьдин кьилин винизвал я, чаз хъсан жез, чи аялри вуч лугьуда, чи аялриз пример я. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун я виридавай, чна гьар са ацукьай-къарагъай чкадал чна культура хвена. Иниз работникар вужар атанва, вири администрация, вири чи администрация работникар ава, ина авайбур. Хуьруьн администрация, не? Хуьруьн администрация, и райондин администрация работникар вири. А хуьруьн ихьтин гила атана са къуни-къунши гьелелиг авач. Рад лагьай тир абуру. Дос гьелелиг пока чун гила начало я, къелемар акӀурдай юкъузни белки абур къвен килигин. И хьана хъсан тир ман халкьдиз, им чи халкьдиз жеди. ГьакӀ хьайила чпин иштирак авун, заз аквазва чна лугьуз. Гьар са и багъдиз, ихьтин ял язавай чкадиз авани абур, и килигзавай ксар, жаваб? Авазва са советдин работникар ава, абур поливатьдай, абур порядок наводитьдай кас ава, ксар ава, гьар са советда авазва. Ну, гьабурни за стахди ихьтин килигзава, гила кустарникар акьалтна ихьтинбур ава, гила заводской кумуда. Халкьди, основной халкьди куьмек авун кӀанзава, са касдикай ина ихьтин гуьзчивал тухуз жезвач ман. Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу жемятар, ЦӀийи хуьруьн агьалияр. Гьелбетда, иниз атанвай коллектив администрация работникар я, работникар кьиле коллективдин Заур Нариманович аваз. Заур Нариманович замглавы администрации. Им халкь патал зегьмет чӀугвазвайди. Чухсагъул, къуватар хьуй виридаз, кӀвалах вилик фирай. Санлай чи гележег, чи уьмуьр хъсан тун патал зегьмет чӀугвазвай. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, исятда квез малум тирвал, яваш-яваш гьаваяр эхизва, хъуьтӀуьн шартӀар хквезва. Иниз килигна ихьтин кьуранвай карасар, цагъамар, цацар авай чкаяр аваз акурди чун. Рейд авуна, проверкаяр авуна, ЦӀийи хуьрелай башламишна, Сбербанкдин территория, авазва магазинар, авазва продуктовый магазин Алисултанов Шакиран, ва Несредов Робертан, ва мад, мад. Чна абурун состояние акурла абуруз лагьана, и вилик квай чкаяр, кӀвалах галай чкаяр, ну, цагъамар, цацар, ихьтин, наведи порядок, и хъсанзавач, иниз халкьар къвезвай чка я, беспорядок ава лагьайла, ксари чухсагъул лагьана. Суббота, воскресенье экъечӀна гьа чка полностью идеальный порядок гъана, михьивилер авуна. Гьа икӀ гьа постоянно хуьз хьанатӀа хъсан тир. Ну, абуру заз обещатьна, мад гьахьтин кӀвалахар хъийида, чун постоянно гуьзчивал тухуда лагьана. Гьалавни чун хтана улица Ленина, Касумкент, центрдин майданда авай куьче, магазин вилик. Агъа вахтунда башламишна лагьана, авазва Семедоврин кӀвалер, Махмудоврин кӀвалер, абуру вилик квай чкаяр, ахпа Мехтиханов кесерна ана свадебный салон, аваз гьа прилегающая территория, чпин чкаяр туштӀани, ну, гьа ксари чпин магазинни, кӀвалер вилик квай чкаяр, масада кӀвалер ятӀани, михьивал тухвана. Заз гьабурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, и центрдал чун алаз, исятда и центрдал ала, идал алазва хозяйственный товар магазинни, и патахъ кафе Берекат, агъа патахъ Эксклюзив, ва маса-маса ина агъузва магазинар. Обходун ибур и ксари заз куь территорияр хъсанзавач, чун алайди, и ЦСУ-диз физвай рекьин къерехдал алай чка я. Ина машина физвач, им гьи къайдада квез и магазинрин, куь объектрин къвалара порядок наводить ийизвач, им беспорядок вуч лагьайтӀа, чаз абуру обещатьна ийида лагьана. Иниз къе чун атанва, алатай суббота, воскресенье абуру порядок наводить авуна, исятда чун атанва гьа территориядиз, квез аквазва исятда гьикӀ михьивилер авунатӀа. Ну, им за квез лугьузвайди вуч лагьайтӀа, проверка авуна, килигна, лагьай ксари чпин гаф кьилиз акъудна. Амай чкайрини, хейлин чкаяр амазма, ну, ихьтин чкаяр тӀалабун халкьдивайни, гьар чи объектдин къваларик галай чкаяр постоянно гуьзчивал тухвана, цагъам тир, цаз тир, михьивал тухун патахъай. ИкӀ авазва хуьруьн къенерни, рекьел экъечӀдалди кӀвалин къене порядок ава, а кӀвалер вилик квай чка ихьтин беспорядок ава. Гьакӏ тӀалабун михьивал женнетда машин мад сефер лугьузва квез, куьне тӀалабун михьивал хуьн чи. Гьа ихьтин михьивилер авуниз талукьарнавай субботник алатай киш юкъуз Касумкент сервис идарадин коллективди Алуьтхуьруьн кьилихъай виликан ЦӀарахуьруьз физвай рекьени кьиле тухвана. Саки 12 касди экъечӀна экскаватординни пар чӀугвадай автомашиндин куьмекдалди зирзибилар кӀватӀна, михьивилер авуна.